Ilallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Baik, sekarang kita lanjutkan yang memanfaatkan kesempatan ketika mereka berada di penjara. Baik, yang nomor 7. Iqra. محمود بن إسرائيل ابن عبد العزيز الشهيري ابن قاضي سمونة رحمه الله توفي سنة 23 هجرية فقيه حنفي من القضاة كان أبوه قاضيا بقلعة سمونة في سنجق كوتاهية بتركيا فولد وتعلم بها ورحل إلى قونية ثم إلى مصر وحج ورحل إلى تبريز مرشدا فأكرمه فيها الأمير تيمور خان وعاد إلى مصر فبلاد الروم واستقر في أدرنة وكان بها والده فنصب قاضيا للعسكر وحبس في وشاية ففر وصار إلى رغرة من ولاية روم إيلي فاتهم بأنه يريد بأنه يريد السلطنة فأخذ وقتل بسيروز له كتب منها lahu kutubun. Coba bersihkan dulu dapur itu. Lahu kutubun minha lataiful isyarati fi fiqhil hanafiyyati alafahu thumma syarahahu bi kitabin sammahu at-tashila wa huwa sajidan fi asniqa. Baik, yang ketujuh Mahmud bin Israil bin Abdul Aziz. Mahmud bin Israil bin Abdul Aziz yang terkenal dengan Ibnu Qadi Simaunah. Rahimahullah. Baik. Jadi beliau ini wafat pada tahun 823 Hijriah. Beliau seorang faqih bermadhab Hanafi, termasuk dari Al-Qadi. Dan ayahnya yang piket bersihkan dapur dia dulu. Udah bersih. Yang benar. Taib, ayahnya adalah seorang qadi di Simaunah nama daerahnya, yaitu sebuah daerah di Turkiya. Beliau lahir di sana dan belajar di sana, kemudian melakukan rihlah ke Kuwainiyah atau Kauniyah. Nah, sebuah negeri yang ada di Turkiya juga. Kemudian melanjutkan rihlahnya ke negeri Mesir. Kemudian beliau haji, kemudian melakukan rihlah ke Tibriz sebagai seorang mursyid. Mursyid ini yang mengarahkan. Taib. Kemudian beliau dimuliakan di sana oleh Amir Taimur Khan namanya. Lalu beliau kembali ke Mesir, lalu ke negeri Rum dan tinggal di Adrunah. Dan di sana itu kedua orang tuanya. Maka diangkatlah beliau menjadi seorang qadi untuk prajurit. Namun dia ditahan di penjara di Wishayah namanya. Lalu beliau kabur. Taib. Dan beliau pergi ke daerah Zaghrah, termasuk dari wilayah Rum Ili namanya. Maka dituduhlah bahwasanya Mahmud bin Israil ini menginginkan kekuasaan. Akhirnya ditangkap dan dibunuh di Sairuz namanya. Dan beliau memiliki kitab Lataiful Isyarat
berkaitan dengan fikih di dalam madhab Hanafiyah yang dikarangnya, kemudian disyarahnya dengan kitab yang beliau namakan At-Tashhil dalam keadaan beliau dipenjara di Aznik. Nah, itu yang ketujuh. Yang kedelapan, Thaminu Ahmad bin Yahya ibn al-Murtada ibni al-Murtada ibni al-Mufdilah al-Mifdal al-Mifdali ibni Mansurin al-Hasani rahimahullahu. Wulida sanata khamsin wa sab'ina hijriyatan wa tuwfiya sanata arba'ina wa thamanimi'atin hijriyatan. Alimun bid-dini wal adabi min a'immati Zaidiyyati bil Yamani. Wulida fi Zamar wa buyi'a bil imamati ba'da mautin Nasiri sanata 93 wa 700 hijriyatan fi San'a wa luqiba al-Mahdi lidinillahi wa qad buyi'a fil yaumi nafsihi lil Mansuri Ali ibn Salahuddin fa nashabat fitnatun intahat bi asrihi wa habsihi fi qasri San'a sanata arba'in wa tis'ina wa sab'imi'atin ila wahidin wa thamanimi'atin hijriyatan wa kharaja min sijnihi khalsatan ila ba'di jibali hajjatin ila ba'di jibali hajjatin wastaghalla hadhihi al-fursata wa akafa ala tasnifi ila an tuwfiya fi jabali hajjatin gharbiyyi San'a min kutubihi al-bahr az-zakharul jami'u limadahibi ulama'il amsari khamsatu ajza'a wa fi fiqhi az-zaidiyyati al-azharu fi fiqhi al-a'immati al-akhyari al-lafahu fi sijni. Baik, yang ke-8 namanya Ahmad bin Yahya bin al-Murtada. Naam, ibnu al-Mufdal atau al-Mifdal ibnu Mansur al-Hasani rahimahullah. Taib, lahir pada tahun 775, wafat pada tahun 840 Hijriyah. Beliau ini berilmu di dalam agama dan juga di dalam masalah adab atau sastra. Beliau ini termasuk dari imam-imamnya Zaidiyah di negeri Yaman. Zaidiyah ini salah satu sekte Syiah. Nah, sekte Syiah. Namun lebih ringan keadaan mereka karena Syiah itu ada beberapa kelompok. Yang paling parahnya kan Rafidhah, Syiah Rafidhah. Dan Zaidiyah ini itu termasuk yang paling minim kekeliruannya. Itu ada di negeri Yaman, sampai sekarang masih ada. Beliau dilahirkan di Zamar. Nah, Zamar ini itu negeri yang dikatakan Sullaju al-Yaman, Sallajatu al-Yaman. Apa arti Sallaja? Kulkasnya Yaman, karena memang dingin di sini. Zamar itu ada markis Syekh Utsman As-Salimi hafizahullahu taala, itu dingin. Nah, lebih dingin daripada Ma'bar atau berbanding. Baik, di sana turun hujan es, itu biasa di Zamar. Makanya dia digelari dengan kulkasnya Yaman. Baik, di baiat dengan imamah setelah kematian Nasir pada tahun 793 di San'a. Beliau ini diberikan lakop gelar Mahdi lidinillah.
dibaiat dia pada hari itu juga untuk Mansur Ali ibnu Salahuddin. Maka beliau ini memunculkan fitnah. Taib. Dan fitnah ini berhenti dengan dia ditangkap di penjara di Qasar Son'a. Nah, pada tahun 794 sampai pada tahun 801, dan beliau keluar dari penjaranya kemudian melakukan perjalanan kepada menuju ke gunung-gunung di negeri Hajjah. Hajjah ini juga sebuah daerah di Yaman. Maka beliau pun memanfaatkan kesempatan ini dan beliau berdiam diri untuk mengarang kitab sampai diwafatkan di pegunungan Hajjah, yaitu sebelah barat negeri Son'a. Son'a itu ibu kota Yaman sekarang. Di antara kitab-kitabnya adalah Al-Bahruz Zukhar Al-Jami' li Madzahibi Ulama'il Amsar, yaitu ada 5 jilid. Dan di dalam fikih Zaidiyah beliau juga memiliki kitab Al-Azhar fi Fiqhil A'immatil Akhyar. Beliau karang ini dalam keadaan beliau di penjara. Nah, ini 2 tambahan. Insyaallah kita ambil yang 2 lagi pada pertemuan berikutnya biidznillah taala. Maka ini 2 waktu mustajab yang terkumpul, yaitu waktu akhir Jumat dan juga waktu sebelum berbuka puasa. Mudah-mudahan bisa kita manfaatkan. Wallahu a'lam.